daaih taux naaiv daaih aqv. Ih hnoi leiz-baaix yietv, saeng-cietv fai saeng-betv oc. Taux naaiv daaih naaiv jouh ndiev, bungx jienv diuh aqv, bungx jiex jauv bungx jienv hnangv. Baac buatc longc buatc bungx jienv, jienv hnangv bungx camv. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Fu'dorngh duqv dauh daaih loh, mangc gaax wuov. Mangc gaax, mangc gaax. Dangh oc, mangc gaax naaiv. O, duqv daaih loh, mangc gaax. Daaih daaih ndorqc mangc gaax naaic, jaax haih gaux nyei niaa, mangc buatc hlo ga'naaiv, mangc gaax naaic. 16 lengh. 16 lengh mv baac lorqc. Mangc naaiv fu'dorngh oc, meih mangc gaax. Meih mangc daaih naaiv mangc gaax. Naaiv fu'dorngh, ok. Ninh duqv dauh daaih. Kuaaiv ga'nyiec meih ga'naaiv. Daaih ndorqc dangh fai? Zuqc ndorqc. Ok. 16 lengh mv bei lorqc. Kuv ga'lorqc. Yie nanv jienv ndiux jienv mangc fatv nyei mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Ninh nzueic gorx mangc gaax. O, nzueic gorx naaiv, nyanc kuv gorx longc naaiv naaiv. Aav, gengh se. Hei, mienh loh ninh, bungx mienh loh, mienh loh ninh. Hei, gengh se. Nyei gorx ken jienv mbiauz loh. Mangc mv buatc benx. Ndutv mingh niaa. Aav, zeiz mbiauz naaic. Se naaic nyanc mv benx hnangv nor. Guqv guqv nyei nyanc gorx se naaic ndutv mi'aqv. Maiv gorngv, maiv gorngv waac. Fu'dorngh, yes, fish. Fu'dorngh kengx jienv mbiauz. Duqv mbiauz aqv, ninh baac duqv mbiauz aqv. Liemh ninh zingx jienv. Hnangv nor, ok. Mangc jienv, ok. Mangc duqv mbiauz mangc gaax. O, hlo loh, hlo loh. Good shot, good one, good one. Good look at it. Hold, hold. Maybe not. Come. Maybe not. Stop and come. Mbiauz yiem naaiv. Mbiauz. I think seven, seven and a half. 17. See? 18. 17 and a half. Huh? Seven. 17 and a half. Yeah, yeah, yeah. Holding, holding. Holding right there. Yeah, yeah, like that, like that. Yeah, okay. You didn't recording. You have to recording. Oh, recording. Okay. That's good. Yeah. Bungx jienv lauh aqv, baac lorqc buatc dongz dien dien hnangv, mv gengh nyanc. Ih hnoi daaih gau daaih mv buatc dongz, gengh buatc gengh nyanc dongz deix baav hnangv. Naaiv deix duqv dauh baav nyei lorqc, mv baac mv gaux. Duqv i buo biei dauh mv baac mv gaux. 17 bienx, 16, 14, 17 hnangv nor. Zuov deix dangh mangc gaax hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'naaiv daaih mangc oc. Dorngh nyei mbiauz nyanc jienv loh, zeux fu'dorngh. Lingh ninh ning nyei mangc gaax. Ninh ning nyei ken jienv taux loh. Naaiv taux loh aqv. Ken jienv taux loh ninh. Ninh mangc gaax. Mbiaapv mbiaapv nyei daaih loh, hlo nyei niaa naaic. Gaux nyei saah dauh naaic. O, mangc gaax naaiv hlo gau, o, hlo gau mangc gaax. Hlo gau mv baac, hlo gau mv baac ndorqc 17 hnangv mangc gaax naaiv, haiz mangc gaax. Bungx mangc gaax, bungx gaax, bungx gaax. Oh, 17 and a half hnangv. Naaiv mbuo zorqv naaiv ga'sie. Mangc buatc hlo gau mv baac 17 bienx hnangv. Ok, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Eix mienh duqv dauh daaih lorqc mv hlo faix nyei. Mv mangc kungx nyienz ninh nyei hnangv. Se gorngv ken duqv dauh daaih nyei naaiv faix nyei. Ok. Nor maaih nyungc bungx guaax aqv. Drop water. Mangc gaax cie, janx zorc jauv daaih zaeqv gau buangv nzengc mangc gaax. O, ga'sie zorc jiex daaih, zorc qaqv maengx haaix norm dorngx ba'lorqc daaih zaeqv jienv daaih buangv nzengc, mv haih mingh oc gaax. Zaeqv ndipc nzengc, jiex lamh jauv nor ndipc nzengc, domh zorngv. Kuv loc nyanc nyei lorqc mv baac nyanc hlo. Ga'naaiv yaauc gau, nziaaux yaac yaauc gau, wuom yaac yaauc gau, mv baac mv maaih dauh mbiauz nyanc. Mv duqv mbiauz nyanc yie mbuo nzuonx aqv. Mbuo siou jienv nzuonx loh. Mangc gaax dieh, hnoi haaix zanc cingx daaih daaih fai hnangv. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh. Nothing. You go home, yeah. Janx-dopc taux daaih nzuqc dangh hnangv, mv baac duqv dauh daaih loh. Daaih gaux nyei ba'lorqc naaic mangc daaih hlo gau. Mangc gaax. Check out. Oh, nice one, nice one. Yeah, maybe. Measure, yeah, maybe. Look good. Yeah, look good. Hả? Gì đó? Short. Ih hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih loh, aengx taux jiex naaiv norm South daaih loh. Yie taux naaiv daaih, yie naaiv. Laengz zingh daaih gan jienv daaih mangc. Bungx nzoih diux loh, janx yaac bungx nzoih nzengc aqv. Janx bungx nzoih taux ndaangc daaih bungx nzoih nzengc liuz. Naaiv wuov zueiz jienv bungx ziangx diux liuz zueiz jienv naaiv. Mbuo daaih mangc mv hiuv lorqc, dangh daaih nyanc, daaih nyanc lorqc, dangh ninh nyanc lorqc. Daaih naaiv jiex kuh yiem nyei, naaiv nziaaux yaac maaih diqv diev hnangv, yauc gauh lorqc ih hnoi naaiv. Taux jiex naaiv Dinosaur Point bungx nzangv bung naaiv, zanc maaih norm nzangv daaih mingh mi'aqv. Yaac gan mbuo gan jienv daaih mangc gaax oc. Dieh hnoi mbuo ei duqv nor daaih mbatc. Mangc gaax jiex ndiangx nzueic gau, mangc gaax ndiangx-lomc geh zorng nqaai mv baac maaih ndiangx hnangv nor yauc gau mangc gaax. Gengh se nzueic dingc aqv. Njaih maaih camv gau zinh ndaangc. Ih zanc mv buatc nzengc mi'aqv njaih. Mangc gaax, nzueic gauh lorqc naaiv. Aav daaih ei duqv daaih mbatc nor, daaih mbatc mbiaauc naaiv, naaiv mbatc duqv hlo nyei. Baac yie mbuo lauh haic mv daaih, ih hnoi koqv daaih hnangv. Ih hnoi koqv daaih taux naaiv hnangv. Laengz zingh. Daaih naaiv, daaih jangv daaih naaiv mv baac yie mbuo Janx-Baeqc miuc-doic lorqc, mv dauh naaiv hiuv duqv ninh nyei, baac lorz haic mv buangh lorqc dauh. Doic duqv jienv mbiauz loh, nyanc jienv loh, guqc guqc tor jienv daaih loh. Mangc gaax, nzueic gorngv mangc gaax. Ninh tor jienv taux ndau, borngz jienv taux ndau daaih ninh mangc gaax. Oh, that's a big one. That's a nice one. Ooh, beautiful, beautiful. Ooh. Ooh, ngaam laic, ngaam laic. Oh, wai, wai, wai. Oh. Mbuo mingh nyanc japv div. ໂອ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ໂອ້ຍ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ໂອ້ ງາມສວຍ. 22 23 ຫັ້ນແຫຼະ. ງາມຫຼາຍ. Dangh mbuo zuqc hnamv qaqv hnangv lorqc nor. Daaih duqv yietc i mong niaa, gaax buatc mv buatc dongz niaa, deix janx ba'miuh daaih ndaangc deix nor duqv i dauh mi'aqv, ninh mbuo longc qaqv. Yie mbuo longc ba'tu hnangv. Buatc dongz yietc dangh, nor zuqc yienc dangh gaeng mangc gaax. Janx aengx duqv mbiauz loh, ken jienv duqv daaih loh. Ken aengx duqv mbiauz daaih. O, yaac haaix nyungc naaic, maaih qaqv daaih. Ken duqv mbiauz daaih loh mangc gaax. Mbiauz gorngv mangc gaax. O, ken yaac gorngv mangc gaax. Ken jienv caux mv gaengh cuotv. O, naaic kuangx jienv gu'nguaaic naaiv. Mv baac naaic, naaic nzengc zuqc gu'nguaaic mi'aqv. O, hlo gorngv gaax, hlo gorngv gaax. O, naaic hlo gorngv nzueic gorngv meih. Nice one. Oh, big one, big one. In here. It's a good one. Oh, the under the bridge, only small one. Yeah. No, no big one like this. Ooh, that's a beautiful one. Oh, yeah, maybe 24. Yeah, yeah. Oh, nice one. Oh, beautiful. Mangc gaax, nzueic dingc aqv, mangc gaax. O, ninh mbuo duqv biei buo dauh loh, mangc gaax. Deix i dauh. Nzueic dingc aqv. Duqv dauh daaih caux jienv buo dauh loh. Ninh mbuo aengx caa buo dauh hnangv duqv nzoih aqv. Good job. Yietc zungv fih hnangv nzengc, same size. Nice one. Oh, yeah, yeah. Good job, good job. Nyanc duqv nyaah sieqv naaic. Geu nyanc aqv, camv deix yaac mv duqv. Mbiec mbiec duqv, mbiec mbiec duqv aqv. Mangc gaax deix cie naaic ga'sie dongh jauv gorx mingh haaix ndau yaac dongh jauv nzengc. Dongh zinh ndaangc Janx-Kaeqv waac gorngv fai, siang-saan tongh lux, hiaaux suiv tongh cuonh, dongh hnangv nor saah. Da'gengh dongh jauv nzengc mi'aqv mangc gaax. Dongh hnyouv nzengc mi'aqv, mingh haaix yaac dongh hnyouv nzengc mi'aqv. Deix geh zorng yaac miev nqaai daaih hnangv mbiauh yangh nor mangc gaax. doz leiz pou cing njiec domh jauv zuangx mienh yaangh hnangv nor maah. Zien jiex maah. Ninh mbatc duqv dauh da'luoqc wuov hlo gorx nzueic gorx mangc gaax. O, yaac gorx ga'sie. Good job, good job. Yaac daaih. Good job, my friend. Duqv hlo gorx yaac gorx. Yie mbuo njiec ba'miuh nyei dorngx daaih yiem jienv naaiv deix dangh mangc gaax hnangv nor. Mangc gaax Ziouv ceix fuqv bun nyei fai. Ndiev se ndiev nzengc wuov deix. Yiem gauh hmuangx loh, yie mbuo zuqc nzuonx aqv. Liuz wuov, daaih mv buatc dongz yietc dangh aqv. Qaqv ndongc haaix longx ndongc haaix yaauc mv baac yiem gau yie mbuo taux ziangh hoc zuqc nzuonx aqv, nanv jienv ziangh hoc zuqc nzuonx aqv, yie mbuo nzuonx aqv. Liuz laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Baengh orn nyei tov Ziouv ceix fuqv oc. Gaax nziaaux yaac mv maaih hlo, yaauc gau. Laengz zingh.